itong bubblegum summer special. Fun. Hot. Joy. Of course. Ano pa bang word ang gagamitin natin kundi Ay sadyang masaya. The joy in our hearts. Kasi yun talaga yung nadarama ko. Ay siguradong mag-e-enjoy ka. amazing? Bubblegum forever summer. Pak, yun na yun. Best time ever song. Parang isang hagod lang ng buhok. Tapos, okay na. Favorite ko to. Oh, pwede na ba yun? Yun na lang. Iya ako, baka makita na ng mama ko. Yeah, just a mini interview about taping. こっちかもこう、茶ししかね。茶树卡的咕噜这个。我听懂也讲嘛，哟，科目我考出什么哟？好似有啦，估唔到我哋聽。啊，科目什么哟？我聽過嘛，你聽冇聽啦？我呀，好似嘛啦，我問啦，好似啦，八啊八啊！好似啦，好似啦。